What? What is it? I think say you no go ever talk. Just concentrate on that phone. Since I dey here dey ask you questions since how many years, you no gree answer me. Concentrate on the phone. What exactly is this? Ah, see, babe, you know say I don dey ask you one question. Like 4 months wey we dey date now. You never even answer me. Eh? Who is your daddy? Ah, babe, I told you already that my dad is the governor of Abeokuta. Jesus! What? What? Nothing. Governor of Abeokuta. Babe, do you remember the money I asked for? You know, this money, I've been telling you for a long time now, and I really needed that money. Though it's not as if I don't have the money. I'm waiting for my dad. The check he sent to me. I'm waiting to cash it. So once I cash the check, trust me, I'm going to return back the money to you. It's just 1.5 million. See your fine face, eh? I know say fine girl like this sef need better money to, you know, to maintain. So no worry. See, I'm expecting something huge. You think say you dey wise? Yes, something really huge. Next 2 weeks, something huge will come. Don't worry. I go balance. No be 1.5, very small. 2 weeks. Just 2 weeks. Baby, you shouldn't exceed that 2 weeks. Just 2 weeks. That's something huge. Go show up. Don't worry. Eh? You know say fine girl like this, eh? Deserve This man, photo. Hey! I don see, I don tire. E get this girl wey I meet, eh? She fine. She carry front. She carry back. In fact, normally she be wife material. I wan make money because of this girl. I wan maintain her. Wetin you want make? Baba, I wan do money ritual. Ayé mi tèmi Money ritual. bá mi. I wan do money ritual. You get mind? I get 17, 18, 19, 20-year-old boys dey do am. Na me, come be me. No go, ah, ah, Baba. You get the liver. Ah, Baba, get the heart, get the real liver, get the mind, get everything. I go give you one knife. Any person wey appear, you must kill that person. If you waste time, you go run mad. Jesus! Baba, see, small problem dey there o. What if na my mama come appear? You go run mad. Anaju! Ah, Baba, only this one wey I see first, eh? Baba, I know say you sabi work. Wait. Anaju! Stand. On your feet. Take. Listen. The moment the person appear, you kill the person. I know that one. If you waste time, you go run mad o. No, I no waste time. You go run mad o. No be like this. Anaju! Ah, wait! Jesus! You say if I no shoot, I go run mad now. Which one be wait? Wait, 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 wait. What do you want to do? I want you come now. You want to go person? I want you come. Na wetin talk be this now? You're waiting. Na wetin talk be this now? Ah! Wait. Wetin my daughter dey do for your life sef? Wetin your daughter sef dey do for my life? Wait, Baba, you say na your daughter be this? Na my daughter be this. I tell me say, ah, person wey tell me say she be daughter of a governor of Abeokuta State. Ah, ah. Na be say she don disown you be that now. No, ma kukuma shuka. Who shall do money? Me and you go share am equally now. Eh? Equal. Go share which money? Which money? My son. Ah! Ah, Baba. Mr. Hilarious. You go still run mad. Photo. Reach. Watch.